24 Ramchandraghat constituency bai khobjak Phalguna Barini Amarjit Debbarmani logisong Susmita Debbarma kubuni chwla bai kharwi thangkha Kailaipandao thana hinwi. Nokni ongkhormani laithangnai 29 February salmario kami Tulasikhon, phiyaba tabukbo nogo sokphaiyakho. Aboni bagwino kebo hasteni lukurok bono nugwi tongkhe kokduk number bai kwrwngnani bagwi bwsai phone number rikha. Kokduk number wngkha 9862513905. Kokoro to kwbangma sama nugo. Hwnkhe ang swngkhaibo mare song bai kok sao, toi song bai kok sao hinwi sai tongo hwnkhe. Hwnkhe ang bo aswk lokho khaijak samungo thango hwnkhe. Tamrok le khai tongo? Ang khe to samung khlai chao. Tei hasteni lukurokno chubachu naio ta. Jahate ani bihikno jekhini nukha hwnkhe kisa nogo tuni phaina wngthun rombui. Mane iya khe ba ano phano chubachu mane wngthun number rok ang contact ri rinai. Ano contact number 9862513905. Oro jekhini nukha hwnkhe ano aro ani number o call khaithun. Jesa kheno ang ani bihikno nango. Chwngno tini tamni bagwi nuhurmani? Ang tini media no ringma karon hwnkhe ani bihik 29 tarigo sadi o thangmani. Mane ang khai samungo thangjak, ang 8ta o nongkhor thangkha. Hwnkhe ang samung paiyakwi sarigo 5ta digi rogo wngkha bono call khaikha. Tini tamo mwkhwtwng rok tongnani hinwi swngmani, hwnkhe ang ba sadi se phai paikha bwlwi sao. Hwnkhe nwng tini phaiya diba? Hwnkhe ang tini phaiya, dolrok ano tini narak rikha thwi thani hinwi, hwnkhe khwna phaisiwani sao. Hwnkhe wngkha tei phungo call khaikha. Hwnkhe ekbar ringwi tei swngliya, switch off wngthakha. Bo sadi o thangwi abo umani? Aphuru bo to sao behela hwnwi sao ta. Sabo bai thang? Dolok tongwi sao, bumung le kunu saya. Bumung saya. Ehe. Dol tongwi sao, dolok bai saka. Aboni pore? Hwnkhe aboni pore khai taini no khai ebono ang kam samung khai twi no ebar call khai tong bono. Hwnkhe ebono switch off mang, off mang, off mang sai tong sio. Hwnkhe ang aphuru khai taini wngkha bo khaikha, tini swk jotoi ang call khai tongo bono. Ang miya bo thuya chaya khai. Oko 1 tarik hoite simi ang thuya chaya, ebe bono call khaimang tongo. Call buphuru hamno hinwi ang bo ta kok sanani. Borok thangkha, borok saka ang bo tamo tongkha, tamo sokha wanai diba. Hwnkhe ang bagwi ang khaimang tongkha. Hwnkhe Nini hikni mung khai? Sosmila Debbarma. Hwnkhe nini mung? Amarjit Debbarma. Bo ki chwla bai da kharkha na ki kwmao, nwng tam kha khai? Ang khai ati kharkhana rok hwnwi wale wansugo ta. Boron chwla rok sai da man? Abo chwla rok aswk sachung maya ta. Bisi bwswk rok romwi kaijakmani omo rok? Kaijakmani iko 2015 o kaijak hwnkhe iko 9 bosor rok choli kha ta. Bo PS bai khobjak? Chini mok khai iko Kalyanpur. Nomo parani mung khai? Phalguna Bari. Cherai rok da tong? Cherai tongo. Cheraini mung khai? Rikesh Debbarma. Bo class o pori tong? 3 o. Bo thang nwng sai da man? Bo jaga o thang? Bo chwla rok bai thang na sai da man nwng? Nini ma no nwng khara kha tang? Nini ma nok rogo kok da sa bui bai? Sao. Chwla bai da sa? Daily da sa? Daily. Hwnkhe nini mung tamo? Rikesh. Nini ma no nwng na nang? Nango. Nini ma takswk jora twi no kwrwi nwng tamo kwchanai? Khara khatang nwng nini ma no? Bwswk din no wngkha na nini ma no kwrwi? 11 din.